Authority. Magapod kay punong barangay Amin Usidal sa 0910-630-8420. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Cobra, the #1 energy drink. Tunay na lakas. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Tugang Henry Maceda po. Ini ang lalaking hindi inuumaga. Depong personalan, kita po mga tugang tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Hindi po sa DCGB. Ini po mga tugang anhapot. Here we go. Aram daw nindo mga tugang konsisay po ang masunod na DILG Secretary, Department of the Interior and Local Government Secretary. Susog mga tugang sa appointment sa personang ini. Susog tabi sa informasyon. Ansaro sa mga kumpwesto mga tugang kang DILG. Pamamayo kang DILG sa bilog na Pilipinas. Sa gabinete ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Mga tugang, iyo po si Benjamin Abalos Jr. Si Seman nga iyan si Benjamin Abalos. Si Benjamin Abalos, mga tugang inamundag kang July 19, 1962. Ay, matuahon sa kuya pala na maray. Matuahon sa kuya na maray, ha? Siya po mga tugang nagserbi bilang chairman kan Metropolitan Manila Development Authority o MMDA kan taon 2021 hanggang 22. Asin po naging mayor mga tugang kan Mandaluyong City kalaog nin 5 termino. Asin naging congressman man asin councilor kan sinabi ng syudad. Siya po mga tugang ang aki ni dating COMELEC chairman Benjamin Abalos. Talayo pala adi. Pasa-pasa man sana talaga kan mga ano yan, kan mga legacy. Adi, kunhain mga tugang, inot naman na appoint bilang committee chairman, bilang chairman kang MMDA, mga tugang pagkatapos na magadan si Danilo Lim dahil sa komplikasyon sa COVID-19. Ang sa tuya, tabi na, nata, Abalo sa imo. Uminintra na naman si Derek Edwin. Sabi ni Derek Edwin, sabi na di Benjamin, mga tugang kay BBM. Sabi na di Benjamin kay BBM. Ngaya, BBM, Mr. President-elect, Mr. BBM, abalos sa imo. Taliyong ka Derek Edwin talaga. Ika naman talaga ang tunay. Siya po mga tugang graduado nin Bachelor of Arts.
tabi in history and political science. Doon tinapusan niya di. Tapos po siya in history as in political science, mga tugang sa De La Salle University kang 1982. Tapos nag-eskwela po mga tugang sa Ateneo de Manila. Mga magabata na eskwela ang palangkay ni. Ha? Ateneo de Manila University, kunhain siya po tinapos ang Bachelor of Laws kang minaging 1987. As in po mga tugang, siya po mga tugang aktibo na miyembro kang Student Council kang Ateneo. Nagserbi man bilang City Councilor kan Mandaluyong. Nakula pa na experience man ang adi. Tapos mga tugang kan councilor siya sa Chairman Committee on Laws, Peace and Order and Public Safety. As in po nagserbi siya bilang Committee on Angaras Affair and Livelihood Cooperative. Siya po ang instrumento. Siya po mga tugang ang naging instrumental siya sa pagiging pagtransform mga tugang kan Mandaluyong City sa pigaapod na Tiger City of the Philippines. Bilang sa mga tugang ang Chief Executive. One term siya na siya. Tapos after one term niya, nagdalaga na siya bilang congressman, Lone District po kan sinabi ng syudad. Asin po mga tugang siya ngunyan ang presente po na chairman kang MMDA. Iyon ha. Iyan po mga tugang ang magiging DILG secretary ta. May sapat na kaaraman sa legislasyon kung igaman siyang trinabaho sa pagiging local chief executive sa pagpapadalaganin sarong opisina siring po sa MMDA. Tapos mga tugang sarong abogado, ha? Tama ba? Tama ba? Abogado siya. Iliunta daw kung anong taon siya na-admit mga tugang sa bar from Ateneo. Kang 1908, abogado talaga siya di ba? Kang 1987, mga tugang na-admit siya sa bar. So sabi yun, naipasa niya po ang examinasyon sa bar sa pagiging abogado, mga tugang kang 1987. Attorney Benjamin Abalos Jr. Kaya ang mensahe niya kay President-elect Bongbong Marcos, Sir, Mr. President, abalos sa imo. Iyan po mga tugangan sa tuya na DILG Secretary na maasumirtabi sa pwesto. Matindi ano? Mga tugang buda sa ibong nalado. Ini mga confirm na ini. Nakaresibin na databi ini mga tugang kikwan. Nakaresibin na databi ini Nakaresibin na databi ini ki mga appointment. Nakaresibin na tabi ki mga appointment sini. Mga tugang bilang trabahante. Mga tugang kang DILG. Salindong po mga tugang kan liderato, mga tugang ni Ferdinand Marcos Jr. Yeah. Namatuko man bilang presidente kan Pilipinas. Mga tugang ka sa June 30. Nagkakawaragas na, mga tugang ba pa? Mga tugang iyan pala, may mga nominee pala niyan, may mga nominees, na pinagpipilian bilang kung hindi pang gustong ibugtak dyan, bilang cabinet secretary. Pero ang suggestion ko kuta, kadakol kaya ki mga assistant secretary, undersecretaries, baka pwedeng mabuwas-buwasan yan, di ba? Sa bagay, hindi man talagang kalakaran, mga tugang sa local government at sa gobyerno, mga tugang kan Pilipinas. Okay? Iyan po ang satuya na mga dagdag informasyon. Mga tugang konsisay po ang matukaw bilang DILG asin ano man po ang sa iyang kwalifikasyon. Hanapin mo nga yung qualification angel. May bago na baga angel na in-appoint naman, Erwin Tulfo. Hanapan na iyan, tabi na ko na iyan Pinagurunan ka subanggi si Erwin Tulfo. Grabe man, di ba man kung makahusga di? Ayun ko yung may comment niya para kang ngaya broadcaster. Ano yan Ilinguntan qualification niya. Mga tugang, ilinguntan qualification niya. Ang mga Tulfo palang, kadakol na palang dyan sa Congress, si Rafi Tulfo, ibinogtak ta na senador. Di ba? So agumpalan ka iyan, nominee, mga tugang sa, nominee palan sa,
sa party list ninda. Number 1 nominee sa party list ninda. So, AXIS, di ba? Tapos, so aki palang kaiyan, congressman sa sarong distrito sa, di ko lang natandaan kung sa QC o sa Pasig ito, Mandaluyong ito, garo sa Manila, arugaan. Congressman, so aki palang kaiyan ni Raffy Tulfo, ni Senador Raffy Tulfo. Tapos mga tugang, may saro pang Tulfo na nominee. Di ba? Tapos siya, dakol pa, ngunyan lang, ano pa lang karang gari sekreto, no? Magsikat-sikat ka ngaya sa social media, sa radyo, sa TV, mag-create ka, gari malalawos lang kita dyan kang pag-iisip ko, di? Gari bago ako mag-retire o pag-retire ko digdi sa bis, gari malalawos lang kita kang pag-iisip ko, talaga? Gari ilalawas ko mga tugang sa party list na pigibilog sa isip ko. Adi? Ang ngaran kang party list mitabi. Malangan si Dr. Melinda si Dr. Mirna Lanoso. Gari kumbinsido man siya. Dr. Mirna, marinaga po ma'am. Gari kumbinsido man si Dr. Mirna. Pura sa'y batang mga radangog. Gari nga marayo na isipan mong party list. Gari nga magana ka. Adi, gari nga magana ka. Gari, iya man ang pag-iisip. Gari man lubog ta. Gari magi mo man akong party list ma. Ano? Bata sabi ni Dr. Berna sa kuya, Noy, tapuson mo na baya so thesis mo. Nga ko, madam, dahil ko patabi na susurat. Pwede nga nang una sa ko ngayon maski statement of the problem sana. Pero, girmainutan talaga, madam, kang plano ta. Magbugta ki party list. Ano, Madam Regino? Bataon ni si Madam Regino, nabasa ko kasubanggi, may imurara ini. Kung ako ngayon yung ngayon, paturuwadom ko ngayon ito, no? may nanauyaman si Ma'am Regino dyan sa, ay sus ko kita baya sa gobyerno kita. Ding, kaya sabi ni Madam Regino, tumunong ka ngayon. Pero pag-isip ko talaga, garimaga na kitang party list talaga. Ang ngarang kang party list, may tabi mga tugang Marites party list. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuuma. Dakulong kita kan sa Pilipinas, ano ang sa tuyang advokasya kung mangyari ang Marites party list? Ade, makakita kita ki Voca community. Hapot. Ano nga niyang hapot? Amang Voca. Kay ba? Nakudang ko kay Dr. Siya nga ning barkada ko dyan sa Calca. Ito si Dr. Ulikino, Evelyn Ulikino, Filipino, PhD po in Filipino. Yes ko ngayon ay ang Voca muna naman sa radyo kasabago. Nadanggog takana naman ngayon. Sabi si Dr. Evelyn Ulikino. Nakudang, ano nga kung Voca? So, sining pala dyan, sa tarampala nila, Voca. Kaya baga, gamit sa sound system, nang gamit, an apod jing Voca. Ano mo yan, jing? Sound system, sa trumpa. Ano po kan sa muya sa sursugon, Voca. So, makusugunon ng boses, di ba? Yan. Kaya po, mga tugang, humanda ka mo. Sa mga gusto tabi magmiyembro dyan, mga tugang, Marites Party List. Hapot. Kaya na kita gumana. Niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, Ade. lalaking hindi Kung kong advisor, si Madam Regino. Kung ang advisor. Voca. Ano spelling ka? V-O? W? Voca. Talaga. Sa mga tinambagan kan mga bading, ade. Maray nga ang Voca mo nga, yabi. Marites Party List. May dating mga sir. Maray nga. Communication baga, Dr. Mirna Lanoso, madam. Aputa si Sir Boy. Communication baga, Voca. Di ba? Marites Party List. Saro po sa mga permanent articulate, di ba? Articulation, nin komunikasyon. Awinda. Hapot. Good morning, ma'am. Dr. Merlo Lanoso Si po. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.
Sabi ni Manay Milagod, maray ngayakan, Marisol, ang mga miyembro mo ngaya, Marisol. Voka, Marisol. Yan. Diba? Ang mga miyembro ngaya, mga bike, ayos ka man tabi Manay Milagod, di ka naman talaga ang tunay. Marayon ang suwestyon mo, marayon tabihan sa imong suwestyon. Sige, pag-urunan tatabi yan sa mga maabot na aldaw, ha? Okay? Hanip niyang party list mo. Hanip na, nangaran ki party list. Ilingon mo, nag-travel kami ni Mrs. May nailing ako sa Quezon. Ang ngarang kang party list jing Alona. Alona. Ngarang ki babayi, Alona. Alona. Pero aloha o alona ito? Aloha ka ito? Aloha o basta araw kaya? Pwede mama. Ako, magana kita. Mga tugang nasa linya po, ba nang ipagparahambog dyan? Para hambog, pagtipidan mo na. Adalan ta ito, Marites, ano yan? The Emerging Party List, Marites Group of Voca. Vocadora. Sasalin niya po mga tugang si Jomar Bien. Problema po sa baha sa Malilipot National High School. Posibleng masolusyon na. Ining isyong ini, tinek sa kuya ni Ate Lucy Castañeda na may direktang instruction si Direktor Eduarte. Virgilio Eduarte. Mga tugang sa District Engineer kan Primer Distrito Canalbay natawan po ki prioridad mga tugang ang siring na bagay. Ramontada po ang nangyari sa report ni Jomar Bien. Bago pala na yan, tawan-tango na kamo ki ideya. Ini po so pigireklamo kang principal kang Malilipot High School. Ang isyu po, ano nga nang ang isyu, mga tugang, so tinampo sa Malilipot, di pigway dining baga, apat na linya. Ang isyu sa tinampo. Ngunyan mga tugang, pagway dining ka ito, tinamaan so kudal, kang sementeryo kang Malilipot, buda sa eskwelahan. Pati sa drainage system, dahil repair, dahil ibinalik, kan DPWH, kang kontraktor pala na nagtrabaho. Ang nangyayari, pag nag-uuran, mga tugang, so tubig, dahil naman minaagi sa, dahil nangani sa drainage system, nag-agi sa ibabaw, ang nangyayari, minadalaga na inot sa tubig sa sementeryo. Kumusta ka na ito kung may bago ilubong duman sa daga o kung ano? Minadalagan ang tubig sa sementeryo. Paghaling sementeryo, minabliko, pasiring na sa Malilipot High School. National High School. Nahiling po ng senaryo, so tubig hali sa tinampo. Naghapit sa sementeryo, paghaling sementeryo, pasiring sa eskwelahan. Sabi kang principal duman, pira na po so nagaba na nadumugduman na school facilities ninda, school equipment ninda, computers, iba pang mga libro, batang libro, tangon yan, baga mga madalion magkadurumog, kumpara kang libro kang panahon. Na pag pinukpo ka sa payo kan maestro mo ka ito, salbata na matayong-tayong ka talaga, maibugon. Kaya ito baga, napukpok ako sa payo ko kan maestro ko ka ito na. Ambo ka mo nga yanoy. Diba? Kaya, nagreklamo sa principal, pigbabaha sinda sa dahil lang po sa road widening na ito. Kaloy, di naman ni Lowens o si Angie so nagduman sa district, ang sabi, kan engineer, halat-halat ng dango ng maglaps mga tugang so ban o election ban para sa konstruksyon kan pag-repair ka ito, tamba budgetan. Pero sabi man mga tugang kan sa tuyang mga paradangog, si Rick na Mendoza, buda iba pa na mga listeners ta,
Di man nga kay puan halaton ni engineer Serda ang ang lifting kang election ban. Ano nga niya kung gigibuhon? Ang gigibuhon nga niya dyan, magsurat siya sa COMELEC, mag-request siya ka exemption, tayan nga niya, parte kang disaster mitigation, tabaha ang pigurunan ta. Di ba? Paan pigurunan ta digdi? Mapaaram ka nga sa COMELEC na kung pwede na, makapuo na, i-justify mo sana ito, ma-attach ka ki mga papeles regarding po dyan sa mga bagay na yan. Nganing, makumbinsi ang COMELEC na may immediate needs. Di ba? Immediatamenting action ang kaipuan dyan. Di ba? Kaya po na magkaigwa kimakaskas na aksyon, tapig baba sa eskwelahan, bata mabukas na naman ang klase mga tugang, ma-face to face na, niya kung pigbaba ng eskwelahan, paano na? Tapos nagatamaw-tamaw ka dumambod yung sa eskwelahan, Jing, so tubig na pigtamaw-tamawan mo, hali sa sementeryo mo na uminagi. Diyan kaan, may suminabit pa sa legs mo na, we will, ano yan, we miss, ano ito, nagsusurat ba ka dyan, we missed you. We will miss you. Missing you. We love you. Tapos, may nakadukot pa condolences. Sus Mariosip na. Di ba? Kung may burak nagpataw-pataw duman sa kon mo kun. Kaya pang ko tayang ki-immediate action. Tan sa tuya na mga ahensya kan gobyerno. Naroon doon mga lecture sa muya kahit ni Dr. Rosemary Frias. Sabi ni Dr. Frias sa lecture niya sa Muya kahit kang panahon, dapat nga ang yaon din sa gobyerno mga proactive. So mga nagtatrabaho, mga proactive, bako nga reactive na ma-react sana pag may nangyari. Dapat bago mangyari, aksyonan. Dapat proactive. Tama man sa lecture sa ni Madam Frias kahit Dr. Rosemary Frias yan sa Bicol University. Sa subject me sa ethics and responsibility sa local governance, di ba? Nga na iya. Kaloy mga tugang kaya aramon ta kung may aksyon na po mga tugang sa araw kalabagan. Jomar Bien, good morning. Kumusta? Anong balita? Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Tama, BP Henry, posibleng ma-resolvera na yan. Pero dahil pa may hidali ang bagay na yan. Ang problema pa lang kayo ni Dua, primero, so fundo. Ang ikadua, so mga nakaulang na mga mausoleo asin pansyon, duman sa aagihan kan drainage sa hali duman sa may parte kang eskwelahan pasiring sa Campo Santo. Ini ang discovery kang DCGP News matapos na kairiba ako asin ining si District Engineer Rainer Roserda nagbisita kasuod duman sa eskwela na sing Campo Santo. Kasabay mi man na kaulay si Principal Leo Buela. Nagluluwas tabi BP Henry na kan magkaigwanin widening, nagkaigwanin widening kan tinampo sa tangod kan eskwelahan, pero antes na makaanto sa tulay, parsiring sa salog kuta na sutubig, na hali duman sa drainage sa parte kang widening kan tinampo, yaon sa Campo Santo. Ang problema, sudog didikay Zerda, kan panahon na pigigibo ito, daipang nare-release na pundo nakasabay so widening duman sa tangod kang Campo Santo. Kaya ang nangyari, so drainage system as in widening sundo sa na duman sa eskwelahan. Kaya so tubig pag bulo sali sa parte kang eskwelahan natutuong na dahil anday na nakakabalda pasiring duman sa salok tanaulangan kan mga pansyong asin mausoleo. Tadain ng drainage duman, nakapantay kaining bagong drainage na ginibok, partikan widening. So pag binauran, maba sa eskwelahan, so tubig, mabaha man duman sa Campo Santo, salak-salak na so tubig kang eskwelahan buda Campo Santo tabi BP Henry. Kasod
kinumpirmar sa DCGB News ni ni Engineer Zerda na iguanang pundo. Ang pundo palandigdi, partikan may term sinapigapod basta na ang nagluwas na iguanang alokadong pundo kay ito pero surrelease delayed ngunyang pasanada sa pundo. Kaya pwede na ining ipatrabaho kan DPWH. Saro na sa ng problema naman tabi BP Henry. Kung paano ninda makukumbinsir itong sa mga may sadiri kan pamilya, kan gadan, na sa mga mosoleo ninda asin mga pansyong, rarabasan kang road widening. Yao na dyan tabi BP Henry ang problema, sa pundo okay na. Sabi ni Zerda na ang sunod din ang move ngunyan dahil yao na sa pundo, iyo ang makipag-olay sa local government kan malilipot asin sa Our Lady of Mount Carmel Parish dahil ang Catholic Cemetery ni Tabi BP Henry para magpaisikan sitwasyon asin matawan man ni solusyon na makaulay ninda itong sa mga may sadiri kan pansyong asin musoleo na matugutan ang road widening na iyoan maresulta tapag nagkaigwa kan road widening sa tangod kan Campo Santo so drainage maaalinyada na magdudurdiretso na ang tubig pasiring sa salog. Kaya sinabi ni Zerda na ngunyan o kaya sa otro semana sinda makikipag-olay na sa mga nanunugdan isasabay paninda sa orolay si Principal Leo Buela tangani na makatabang na mabinsir itong so mga pamilya kan maapektaran ng mga pansyon asin mosoleo sa gigibo na road widening pati naman kan pagpapakarikan drainage. So yan tabi BP Henry unian na lipot na pagkipag-olay kan DCGB News. Ang kwanta baga ngunyan, tama ireskwelahan na baga, nag-insister baga ang DepEd na ma-face-to-face ngunyan. So kung depan magibuha ta hanggang sa opening of classes giraray, baka magka-problema kita diyan sa eskwela na yan. Sabi na pag-urulayan namin may yung kasuod mga tabi BP Henry, ang sabi ni Engineer Zerda is maglaom lang na ngayon kita ngunyan na makumpensar sa pamilya sa oras na nagkaigwagi o signal hihidali una ni datulo siya ano yung ining mosoleyong ini tatamaan ang buong mosoleyo o lanob lang ako matatapiyasan magkakatarapiyasan ang mosoleyo siguro nagkaapat ini o tulong mosoleyo matatapyas ini so kung ining mosoleyong ini nayaon sa Catholic Cemetery tama Catholic Cemetery kung Catholic Cemetery yan, saro sa mga solusyon kan, so simbahan mismo ang dapat mapatango tulos. Kaya nga ni sa Biyernes ata sa mga may sadirikan mosoleo kasabay na para monta. Pero dahil man pwedeng sorry ini kung kuman sana ini sa isip ko man sana ini. May kita baga nasa demokrasya nasa demokrasya. Pero baga kung iyang kakaipuhan na talaga kang gobyerno, kaipuhan na may just compensation yan. Iyo, actually, itong mga mosoleo. Sa sadirikan mosoleo, umabayad ka sa, di ko alam kung sa tagsadirikan kang sementeryo. I think sa mosoleo na yan tabi, BP Henry. Ang hapot, kung sister sa mga may sadirikan mosoleo na bumayad, may pambayad ka ang district? May pundo? Tabak ang pundo sa drainage system, sana? Ang sabi ni Engineer Zerda, talaga nga yang ang magiging problema dito manangkad na right of way na kanso sementeryo. So drainage so agihan. Kaya nga ingumaw ni makaulay para magkajoki win-win solution. Ang win-win solution normally tabi BP Henry nangyayari yan kung i-assumer kang kontraktor so abunaran. Kung hali sa gobyerno dahil man na pundong pambayad. Iyo, sabi ni Ma'am Lucy Castañeda kan regional office, mismo ang si Director Virgilio Eduarte, may direktang instruction diyan kay kay DE. Siya natawang prioridad diyan. Sana magibo yan. Sana di pag-abutan ng Pasko.
Baka lamang dahil ang iyo naman sa ng problema. So ano ini so agad so pundo na pagpakonstruir yaw na data BP Henry. May mga experience digdi sa first district na iaragihan kaya na right o kang ano ini. So propriedad iagihan kan widening. Kundi man sa ng kantidad na resolveran tulos ta so kontraktor na mismo minasagot. Dahil na naghali sa DPWH sang pundo. Opo. Kaya ang pighihiling hoping na lang digdisinda na baka magkauruyon itong sa mga may sadiri kan pansyon sin ang DPWH ta baka magkaigwa na sana nin so sabi ta na nga sabi ni engineer win-win solution iyan kaya pag-arugan so kontraktor na kanan minariglo. Okay. Pag nangyari yan automatic po ng trabaho. Sa kontraktor, gari bibawas man sa rin nanduban sa kwan. Kaya nga boss, ibawas ta lang sa kwanta. Tapos So, sa kuwan. nga duman sa mga musuleyo. So sa kuwan. Sa kwanta nga boss, napig ko niyan na. Bata nga boss, kinurunyan ta na baga itong kwan na ito. Iyo baga. Kaya Kaya boss, ipawa. bawasan ta lang kinito na kinurunyan ta na. Di, pwede nga yan kung anong duman sa kwan. Iya, pero pinaro ka na nangyari. Iyan nangyari Araw ka. kaya nangyari. Takunday ngayon, ako lang problema yun eh. Gabos Iya kita ba? apektado, di ba? Oo, So, correct. win-win solution. Win-win sa DPWH, win-win sa mga kuwan, kuda duman sa mga apektado na may sadirikan mo sa Pero diyo. mas sakripisyo talaga sa kunyan. Kung dahil sila magsakripisyo, lalong mas dako lang problema. Oo, okay. Sige. Uri, so halipot na pagkipag-ulay niya ito kasod ba? Kare-release lang yung pundo nito, no? Kasi, categorized as for later release ito. Sana, kapibit out lang. And, itong issue ng right of way ngayon dito na nakaharang doon sa drainage canal natin, naka-cause ng flooding dito sa Malilipot National High School. Once na ma-negotiate na natin itong mga musuliyo dito na matatama sa road widening natin, na ito na yung solusyon na mawala na yung flooding dito sa loob ng eskwelahan. So initial move ano po ang gagawin niyo ng DPWH dito? Kasi sa Catholic Cemetery to, anong gagawin niyo? Well, una-una, makipag-coordinate kami, makipag-sit kami ng meeting doon sa management dito. Ang alam ko, ang parochial yata dito sa Malilipot. Malilipot ang may Si District Engineer Sir Data BP Henry. Yes. So ito, ang sabi niya, naglalaom na lang sinda na maging matrayon po ang Oroloy. Paraning na dahil na magalawig ang problema. Iyan, very good. Okay, sige, abangan Actually, kason biliban ako digding. Biliban ako kay Sir. Actually, kason tabi BP Henry. Nato parang kulang si Engineer Sarda sa regular na sesyon ko sa kunya paglusod ng tabako. Kanaging bisita man ini. Pagkatapos na maging resource speaker siya, ipig-interview ko tayo siya manungod sa bagay na yan. Sabi niya sa kumari pa ngayon, Mr. Bien, ibahan mo ako, tahilingon tang personal ito. Tapos makaurong taman ng principal. So, kasud mismo, di naman may. Hindi lamang ito na brought out sa sangguni ang bayan tabi na isyong iyan tabi kan mga kagawad. Iba man ito sa tabako siya nag-atender. Sa tabako? Okay. Sa tabako. Bako man sa Malilipot. Sige. So yan, tabi BP Henry ng informasyon. Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa follow-up report. Hali po dyan sa Malilipot, Albay. Sa bagay, may mga konsiderasyon talaga. Ano ka na? So, pundo, negotiation. Sa negotiation dapat may matibay na facilitator kaya tangani po na para mo pag-araw ka na bagay, ang pinaka-solusyon dyan dapat may kwarta ka eh. Tapag buminanat na kanso tatamaan, di okay lang nga sir, pero nga bayadan nindo kami. Di ba? Okay lang nga sir, nga yan nagabaon nga na parte pero nga mabayad nga po kamo. Samoya. Di ba? May kwarta, tapos ang problema. Kung dahil pambayad, dahil masolusyonan ang problema. Diba? Okay?
Okay, bueno, alas 8:15 oras mga tugang sa Pilipinas. Tatod, sa tuyang pagbabalik, baka makauron ta mga tugang ang finance officer kang BRTTH. Bicol Regional, ay hindi pala BRTTH na to, iba na, natod na kaya kita eh. Bicol dahil naman natutuom na naman ini na ano nga nang mga paradangog, ano na nga ni ang bagong ngaran kang BRTTH susugduman sa batas na pinirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte? Buda mga tugang ang author kayan si Congressman Joey Salceda. Ano na nga ni po ang ngaran na bago kan BRTTH? Sige daw. Isurat mo tabi, Angel. Para surya ka. Kunutunta ka dyan na. Isurat mo. Ano na nga nito? Itara mo lang tami off the air. Itara mo pala off the air. Itara mo off the air. So paradangog ang gusto kong magtaram. Ano nga nito? Mga paradangog. I-text down nindo ako sa 0928-777-5548. 0995-398-1813. Paano kita kaini? Una naman. Ano ta naman ang kamo ni Madam ni Sister Mirna? Sa Sabado may programa kami. Ang apod, Bicol Regional Hospital and Medical Center. Angel, bigyan mo ito ng load. Kaya nga, abo ko isa mo ipataram sa eri Buda kay Pading Marta. An mag-text kita ma, tatawan ko kiload. Bigyan mo ito ng load. Kaya, mag-antabay sa nakamong bigla digdi sa programa ta. May mga surprise attack digdi. Nag-recite ka? Ikaw na lang sir ang bala sa buwan. Ako nang balakan eh. Ako nang balakan na. Bigyan mo ito ng load. Ito. Alam ko na, baka may nag-text pang iba. Wala na guys. Bigyan mo ito ng load. Ito. Automatic yan, may premium yan. Pag-text ka, bagdagdadangog ka sa programang ini, may mga surprise ang hapot na pwede kang magkaigwa kiload. Kaya si Diyos man nag-entra. Bigyan mo ito ng load na 50 pesos. Angel. Yo. Sa mga tindog sa na Angel Jing, wala talaga. Ano mga pag nakatalikod talaga, rematin na. Ano ba? Kaya gusto mag-iba kayo sa coverage sa Pentecost. By the way, mga tugang, imbitado tabi ka mo sa Pentecost celebration. Tayo tabi sa papel, Angel. Yang go dyan. Jel, sa papel tabi. Imbitado ka mo sa Pentecost celebration tabi sa Domingo. Ano? Tabi. May nag-text pang saro. Tama na. Bigyan mo ito ng another 50. Sus, kumadali on san. Ay, naud. Ari na inat anduwang ini. Bigyan mo ito si 5779. Sige, bigyan mo ito. Another 50 pesos. Sus, go. Tama na. Luwas na. Sus, naud dyan. Nag-arabutan sa mga text lugod ang pinakaino tabi si 5779. Yan, ha? Yung tabi ang pinakainot, mga tugang na ikaduan yan, sa smart yan. Yun na, another 50. Bigyan mo ng 50. Padali, sana. Sunod kaan, bigyan mo ng jacket. Ano, Jing? Yan. Okay, sa Domingo, tabi, imbitado ka mo, mga tugang sa Pentecost celebration, gigibuhon tabi sa Barangay Basag. Gapunta ka dyan, Angel, na basag-basag ito. Basag po in Bicol, pasa. Basag, Ligaw City. Pentecost Sunday, June 5. Ang tema po, The Spirit with Us, celebrating our being is Synodal Church. Magayonon. Gigibon po yan mga tugang sa Provincial Campsite and Evacuation Center sa Barangay Basag, Ligaw City.
Pasiring iyan dyan sa may, pasiring tabi iyan dyan sa may, sa may Sabloyon Road. Ang aktibidad, mga tugang iyupon ika-12 na Pentecost celebration sa tuyang diocese. Kunain, papartisiparan po mga tugang kan mga iba-ibang mga komunidad nin pagtubod sa satuya tabi na sa satuya tabing diocese. May mga testimonya hali po sa LGBT, mga tugang PWDs and OFWs. Siring man igwasindanin tulong sub na tema, sub-themes, napiga po na communion, participation, and mission. Iyo dapat ini, ani sa puso niya to na mga Pilipino, na mga yaon dyan, mga tugang sa mga local government units, pwede mong gibuho na parte kan sa imong governance, leadership style, ang pigaapod na communion, participation, and mission. Magayon na, bagadi. Pwede mo siyang i-convertir. Tangani na ang gabos na mga tao sa komunidad, may partisipasyon sa liderato ni mayor, sa liderato ni congressman, ni gobernador, ni presidente, ni vice-presidente, asin iba pa. Ano ang satuyang sarong misyon? Lakaw, pasiring duman sa maray na misyon asin destinasyon, bilang parte kan sararo na paglakbay kan komunidad. Pero tabi, mga tugang ang programang yan, madadangog tabi sa DCGB. Live broadcast kita duman sa Basag. Sa Domingo po yan, alas 3 ng hapon, mga tugang sa Basag, Ligao City. Facebook Live and radio broadcast po, madadangog yan. Ha? Saro po sa namamahala kan iyo tabi si Brother Ricardo Kiambao, lay co-chair. Asin po si Reverend Father Joseph Salando, Chair, EMC, Commission on Ecclesial Communities. Yes, okay. Mapartisipar dyan sa iba-ibang mga religious organizations ngayong araw kan BCBP, Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals. Nagkataon na miyembro kita dyan. Couples for Christ, Divine Mercy, El Shaddai, Jesus Light of the World, J-Lo, yan. Missionary Families for Christ. Igo pa lang ganyan, no? Tapos iyan mga tugang na Neo Catechumenal Way. Tapos so Commission on Family and Life. So Family and Life. Ha? Tapos Tulay Kalinga ng Panginoon. Uyog-uyog. Tapos Verbum Vitae Covenant Community. Magayonon. Iyo tabi ang mga kuana. And siyempre sa iyan po mga tugang sa irarom kang pamamahala tabi ni Bishop Joel Bailon. Kaya po sa Domingo ang tabayan nito tabi. Sa Sabado pala may last coming episode. Mga tugang kan sa tuya tabi na programa sa Pentecost. Kaya pa po ang sa kuyang co-host mga tugang si Dr. Mirna Lanuso. Yan. Asa ka po mga tugang ang mga bisita tabi ididiskuter, pigdidiscuss man sa pigapod na fruits of the Holy Spirit. Ako, dako ng learning man sa kuya ito na mga diniskuter na mga fruits na ito. Patience, di ba? Iyan na mga pigapod na mga, ano nga nito, ano ito? Kang Sabado, pigurunan mga tugang so peace, di ba? Kung ano ba pang fruits, mga tugang of the, ang aram ta kaya gifts of the Holy Spirit. Among the gifts na ito, may mga fruits na na-identify. Kaya po mga tugang, mag-adangog kamo tabi sa Sabado para po mga tugang sa siring na katuyuhan. Alas 8:23 ang mga baretang sa indong nadangog hatod sa indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. United Home Kidlets, chewable paracetamol para sa lagnat ng kids. Wilkins Pure, para sure, mag Wilkins Pure. Cobra, the #1 energy drink, tunay na lakas. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic.
DWCL. D. Devoted to serve you. W. Willing and ready to help you achieve your success. And C. Committed to make you realize your dreams. While L. Living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Pitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot! Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor.
Narito ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Ngayong tag-init, pwede namang magtipid ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable ang araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser na karaniwang nililinis kada 6 na buwan. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have a star. So choose what laban ng barkada, GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose what's true. Okay lang to make mistakes. Kung sa sarili totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Nestle All-Purpose Cream, now in budget pack. 35 pesos SRP only. Now it's so easy to create mango ref cake. Wow, wow, weekend every weekend. Basta may Nestle All-Purpose Cream. Try it now with Nestle All-Purpose Cream Budget Pack. 35 pesos SRP only. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. Nestle All-Purpose Cream, now in budget pack. 35 pesos SRP only. Now it's so easy to create mango ref cake. Wow, wow, weekend every weekend. Basta may Nestle All-Purpose Cream. Try it now with Nestle All-Purpose Cream Budget Pack. 35 pesos SRP only. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Mahal, magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa daloy ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawalan ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Sa everyday kainan, ano kaya ang bago? L-Real Pasta. L-Real Pasta na yan. Everyday pastability. Pasta. L-Real Pastabilities. Okay lang araw-arawin ang espesyal. L-Real sarap, sustansya, sulit naman. Basta pasta. Everyday pastabilities. El-Real Pasta. Bakal na! Tanganing urual daw espesyal with everyday pastability. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo.
Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Sa pag-aasikaso ni Niba, dai paglingawan ang sadiri. Para sure, mag Wilkins Pure. Quality water with global standards because you're always worth a Wilkins. Processed following the Coca-Cola Company global standards. Busy sa maghapon? Alagaan ang sarili with Wilkins Pure. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. O, sandali lang ha. Standby muna, Diyos. Bata nag-standby yan. Tapusin ko lang ini ha. Sabi po ni Dr. Mel Nanoso, ang gift of the Holy Spirit po yung mga minasunod. Wisdom, piety, fear of the Lord, understanding, counsel, knowledge, and fortitude. Sa mga gifts na yan, iga po ki-fruits ang Holy Spirit. Ini po ang mga peace, generosity, patience, kindness, faithfulness, gentleness, love, self-control, and joy. Sa kabustaping gifts na yun, ang pinaka-familiar sa Kuya, joy. Kaya po pigagamit mi sa plato. Kita daw kay Dr. Lanoso sa Sabado. Kaya ngayon, sarawayong ka talaga. Joy, kaugmahan. Diba? Salamat, Tabi Josh Babino sa report. Hali po dyan sa luwas. Pagka-delay kang sweldo para sa mga personalized kan BRTTH sa taon ng pulilinaw ni Finance Officer Natalie Cadag. Joshua, ipasok mo. Yes, good morning Tabi VP, good morning sa mga paraang tabay. Para sa mga dagdag pang impormasyon sa tuhapon na ito karnya to sa programa man nga anhapot, ang agrangay kan mga personahe sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital o BRTTH. Ngunyan yan, napadipit nga nga pinagtupunan na bidbidon bilang Bicol Regional Hospital and Medical Center o BHRMC. Ana agrangay sa mga personal training iyo ang dahilan sa delayed na sweldo at iba pa mga benepisyo kung saan mag-job order man o regular gabos ini na apektaran. Ngunyan VP, tanganing matakuling linaw ang rason sa likod kan problemang ini. Makakaibahan niya to si BHRMP Finance Officer Madam Natalie Cadag. Madam, good morning po. Kulangan ta po sa balyong linya si Sir Henry Maceda sa programang Anhapo. Madam Natalie, maray na aga po.
Yes po, good morning po, Sir Henry. Good morning, madam. Salamaton po sa oras mo ha, digdi po sa DCGB para malinaw po ini. Pwede po ma-explain sa nagdadangog. Ano po ang kausakan pagka-delay kang sweldo as in iba pang benefits kan sa tuyang mga empleyado? Go ahead po. Okay po, sir. Supposed to be po, matao po kami sweldo and benefits. Yung benefits po na mention dyan is the one COVID allowance. Yeah, correct. So, ang nangyari po kasi, I think, as per reports ako, staff ko sa cashier and accounting, ang mode of payment dito kasi through land bank, automated na po siya. Okay. So, ang tingin po kaya, piga-input nila sa system, may mga codes yan po silang pigalaag. Pag abot po counting, na-input po ang code per their report because of sa internet daw ata na nagluya ang signal. Nag-lock ang system. Ayun. On the third attempt. So, na po siya now open. Then, we went to the land bank and the bank told us na maayos po ang system in 3 to 5 days. I think nag-promise sila na third day talaga gigipon ninda ang gapos na makakaya ninda. So, we submitted documents sa land bank para maayos ang system na yon last Thursday. Kasi ang sweldo naman talaga dapat sa government employees on the 30th or 31st. But then, sa practice, para maano naman mga empleyado na before, matao na kami. So, we went to land bank. Tapos, pagkasabi po kato, yun na po. So, we waited and we waited until kahapon po na i-ano ni ang sweldo. Na-release. So, na-release mo po pati yung OCA. So sa COVID allowance, ano madam? Iyo po. So, bali hanggang liog mi na nga ni. So, handal mi kahapon pa. Oras di piligro na. Pero salamat po at naiano man diraray na i-release na. I see. Opo. Ma'am, ito pong system na pagkasabi nindo na naglalak sa hanggang sa third attempts. Usually, maski baga po sa mga online banking, pag itulo talagang beses, pag napasala nga yung PIN code o whatever, minalak talagang haloy mo ma-recover garais, ma-open sa account mo, no? Siguro may duda sa bangko na baka nga may mahak o whatever. Paano po ito na danday na po, paano po ang mga sistema na pwedeng gibon para day na po ito uli mangyari, giraray? Siguro po, day ko po aram kung ano talaga ang sistema sa because na po ako first hand, but then, niyan po ang management have, I think, tulong authorizer na po ang pwedeng kaiyan. I see. Pwedeng mag-open sa system. Yun po. And siguro, careful na lang or yun po ang kaiyan. Iyo po. Oning ano nga ni po ito? Ano po, saan nagka-problema ma'am? From your end o sa end po kang land bank? Dito po masabi kung saan ang kasi ang sabi na kaya, as per report, first attempt, nag-system error daw. Second attempt, nag-system error din. Then, nag-third attempt, system error din. Duman po nag-lock ang system. I see. I see. Pero po, so salary, updated po ito, madam, na-release kahapon? Yes po, updated po siya, sir. Ito po, so COVID allowance, sabi may iga po daki starting December na pigahal. Is this correct po? Starting December? Opo, iga pa daki dahil pa nakaka-receive? Wala man. Ang one COVID allowance na benefit started from January to March po ang pigtaos sa among fund. I see. Wala po December so, na last year. Walang last year talaga pala. Walang last year. So January to May, January to March lang, sir. January to March. Sa akong fund, opo. Other than that, dahil na po available fund po para sa siring ka na bagay. Ano ma'am? Opo. Nag-aalat man nga po kami.
Baka kung maabot baga, taba mabago bagang administration, baka may maabot na bago. Opo. Yun man ang pigahalap ni Gabos po. Opo. Other than that, ma'am, so iba pang mga benefits tabi na ngaya, kamo diyang, tama ba? May mga bako kamo diyang regular employees na may mga additional benefits na dapat itauman tabi sa mga empleyado due to COVID, issues? Dahil naman? Wala naman po. One COVID allowance lang. Ayun. Wala palang 2 COVID allowance. Ano, madam? Ngayong taon ha, one COVID allowance lang po ang sa mga benefit. Oh, sana po may 2 COVID allowance, ano? Oo. Hanggang free. Nag-downgrade kami. Okay. Ma'am, okay. So anyway, okay na pala niyan. So sana pasensya ka na. Taara mo ba yan? Basta may mga araw ka na bagay, halos gabos na empleyado sa gobyerno maging sa pribado. Ako ang minaagi ang mga text, minaagi sa kuya. Nasabutan ko po. Kaya sabi ko kay Joshua, dumananangan niya ako sa BRT. Taarang mo, paliwanag po yan tungkol sa bagay na yan. Iyo po, sir. Opo. Ma'am, last na lang po, although di ka na briefing ka ini, pero may pundo na po kita para dyan sa paghakwat kan mga basura sa BRTTH. So, dyan mga sa gilid? Actually, sir, ugwa na. Ugwa kaming plan ang mode of payment kanina, nag-allocate ako 5 million kanina. Although the requirement is 12 million. Dakula pala, adi, 5 million per year, ang requirement nito is 12 million per year? 17 million nga ni. 17 million? Oh my God. So, ang naano ko lang, mai-assure kong i-fund na outright na maiano pa na nakakot na po yan Gabos is 5 million. But then, makikiulay po kami sa contractor na staggered payment. Sa Irasan Hospital. Pang medicine pa po tayo. I see. Di ba ma'am, di ba, sa Arog-Sendo Regional Hospital, in ngunyan, mas may bago na naman kamong mandate para sa pagiging regional hospital. Susag duman sa batas na pinirmahan kang presidente. Baka po taon-taon igwaki naka-budget allocation yan sa planning, nindo na, ini nga ang expected na expenses kang hospital for the entire year para ma-incorporate po duman sa General Appropriations Act. Actually, sir, yan po ang proposing budget but not the total amount of that is given to us. I see. So, pagpapakanin dito kung ano lang ang pagtataos sa mga. So, nag-propose ka mo kay Arog ka na amount, pero ang nababudgetan lang sa deliberation and finalization kang budget, iyan lang po na amount na yan. Opo. Ay pangyari. Dapat palang gibuhunta na budget finance committee on appropriation si Kong Joey, adi? Dapat. Para magaskas yan na mga arog ka na bagay. Kaya ni Kong Joey sa mo. Kung arog ka ng sitwasyon, ma'am, di ba, nasasakripisyo ang services kang hospital sa publiko, adi due to budget constraint man. Actually, sir, arag buga po kaya imagine, makulog sa buot ko mag-budget sa basura, nakulang nga ang budget. Imagine 17 million palan per year, ya? Kakabakal na po tayong sinakulaon na lote. Yan, bulong as in iba pang services ko, tadi. Ayun po. So, mama, ano pang status kang basura ta dyan ngunyan? Kumusta? Pwede nang makwat yan? Dahil ko po, wala daw po ako nagbumang sa likod, dahil ko aram. Siguro dumanon mo, hiling ko kay Diyos paghali ko dyan, paghali dyan sa imo. Oto kayang sa likod baga, dahil taman maibasan sa mga residentes na nagaparatrek sa kuya digdita. Paminsan, pagtitama ang kiparos, minadalagan sa India Suparong. Although, yan palan, gari, tiga-sanitized man daily, Iyo po. Tiga-disinfect po yan. Tiga-sanitize po talaga. Kaya lang siyempre, mga residente baga, dahil man maiwasan na may mga takot, hospital waste baga po yan, Madam Natalie. Yes, nasabot po yan, sir. Yeah, opo. Hindi po naman po agabot na paagi para ma-address niyo po yung concern na yan. Opo. Okay. Madam Natalie, kadag salamaton pong maray ha. Sa oras sana po sa mga maabot na daw kung may mga concerns pa kami, mapasiringgari po kami dyan sa imo ha. Para po mayroon po yan. Okay, time po. Opo. No worries. Thank you. Okay, sige. Yes, Joshua? so,
Yes, VP. So yan sabi, si Madam Natalie Kadag, finance-officer ka na unang bitan niya itong hospital. Nagtaong linaw ka na isyong pintukar niya ito kung pa kasuhapon. So yan sabi, VP. Ay, alam ko na, Joshua, madali lang. Adek ko inaara, may text digdi o, baka pwede masimbag ni ma'am ini. Nagadangog si ma'am? Ito sabi kan text ini, sorry ma'am, adek ko aram ini, pero ihapot ko na, nalaog pa lang po sa text kaya, sabi niya, pakiapuntabi kay Ma'am Nats, if okay na po update kang pagkaltas sa mga GO na 500 per payroll, para daw po sa na-receive na mina SRA last July 2021, Ma'am Natalie? Yung SRA po, Opo. I'm not in the position to in public sa sa radio. Pinag-ulayan nila po yan sa General Assembly, and I think si the Praboral po ang ma-answer po kaan sa employees. I see. Okay. Sige ma'am, nasabutan mi po. No problem, tabi. Salamat na maray. Yes, so yung tabi, VP, ang mga dagdag na impormasyon niya to, halibig sa luwas, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas kay Bapuan Finance Officer. Mga tugang kang BRTT8. So yan ang kalinawan ha. Ang mga digital talagang services baga paminsan. May na-error yan ha. Nagkakaigwa po ang ki-error kaya ilinga yan. Pag nag-attempt ka sa bangko talagang tulong beses, dahil mo magamit ng kibasta-basta. Diba? Ako gaman ako ka ang gisuso bagang sa bangko baga na ngayon. Or online man. Pag napasal ang password mo, tulong beses, ay, hindi ka naman katransak giraray. Kaya dapat ingat na ingat ka. Ha? Report, hali po dyan sa luwas, Ans Galero, nasa linya. Good mo, ay sandali. Tignan natin yung lead-in ni Ans. Alamin natin, mga tugang, ang istorya. Illegal na operasyon inquiry sa Albay. Tututukan ni Governor-elect Rosal. Ano ang detalye, Ans? Kamin? Maray na aga, VP Henry, maray na aga sa mga parantabay, muyang tauanin atensyon as hintutukan ni Governor-elect Noel Rosal at operasyon inquiry sa probinsya kan Albay in kaso na makatukaw na sa o oras na makatukaw na sa formalmente sa gobyerno probinsyal kan Albay. Inian tinawanin asigurasyon kan alkalde sa entrevista kan DCGB News, alagad sigun sa iya kaipuhan niya goonang adalan ang legalities kan mga operators digdi sa probinsya kan Albay dahilan sa susug sa iya labisang man ang mga quarry operators digtisa sa tuyang probinsya asin dapat niyang aramon kung arindigdian talagang iguanin mga permits, mga requisitos asin arindigdian mga illegal dahil sa kung may maaraman sa na may nagkapera mga operators na illegal ang operasyon papapunduhon ni dahilan sa delikado ini asin posibleng magkausan ni emerhensya sa mga maabot na panahon. Inian kaptang kan pahayag ni Governor-elect Rosal. Pero kung ako, kung sumailing ko na nakulot talaga, we have to stop first. Punduhan na muna ang operation. Then, if ever, kung ito sinabi mga staff, papa-inspect ka muna. Kung ito sinabi ka. Pero sa ngunyan, ang pinaka-importante ngayon, mailing ka muna kung kompleto sa mga documents, may ECC, number 2, ang areas na sige quarantine down, safe, number 3, kung may government structure, dapat may distance yan. Sigun kay Rosal VP, importanteng maray na ma-check ang legalidad kanong operators kay ni dahil sa po niya mautroan mga nangyari kan mga nakalis sa taon o kaya panahon na talagang nadudanyaran man ang mga haraning harong o residentes dyan sa pamitisan kan Vulcan Mayon kada bes na iguaning kalamidad dahilan sa sharing na bagay. Siniguro ni Rosal na kung siisay man ang mga legal, ang operasyon di papadagos ini alagad isa na ang tututukan niya sa mga illegal na operasyon kay ini. Yung tabi VP ang informasyon, Ans Galero with Boy, DCGB. Salamat, Tan, sa report. Mientras tanto, ibang bareta ini Barangay Rizal sa Hobilyar, dahil tinugot kan mga dena hiling na nilalang na konkretohon ang tinampo. Ikaw mo, Jing? So mga dena hiling na nilalang nagkontra. Mga tugang na ipagkongreton ang tinampo sa Barangay Rizal, Canhuvillar, Albay.
Jim, good morning Jim. Ano nangyari? Yes, so salamat BBP, maray na aga sa mga parantabay. Magayuno na an tinampo pasiring sa Hubilyar, alapado na. An problema sa naugaring pagabot sa barangay Rizal, harani sa public o kaya duman sa ampangan sa Nakan Public Cemetery, tanto nampo nasa itaas an sementeryo na sa Bakilid, sa baba. Nasa tuong party kung going ka sa Hubilyar, ngalas an di si GB News ka napaagi kita digdita. Panahon pa ka ito ni GMA, panahon pa ni dati di puntong Mayor Boy Arcangel, kinurong krito na inita BBP. Actualmente kan kinauro niya to si Mayor-elect Mayor Jurem Arcangel, sinabi kay ni tulong bisis na ining pinag-attempt na konkretohon BP, tanganing matugod na pasiring sa sentro Kanobilyaran. Problema, pag ini uulaan ki semento, hihalon sa naso bilog, pati so mga gapo, semento natatada daga. Ini ang rason ko nata pinabayaan na sa nabako konkreto an hampangan kan sementeryo. Sa pagsabing misteryoso ang lugar, habo itugot na simentohon ang tinampo, matatandaan na kan panahon ni Mayor Boy Arcangel, duwang beses na ining pinadampingan darakulaw na gapo an binubo kinamada digde, binugtakan pa ki mga pilote, alagad hinigop sa nakandaga. Salbatan na adi. Siguro Jimmy, may purpose ang mga din na iling nila lang. Sa siguro pag agi diyan kan auto gusto sabihin magminor mo na, baka mga makaskasong kang inot maminor, maluway-luway, baka may gustong sumakay, o baka may ngaya, kaya po na magrespeto sa inyo pag uminagi dyan? Inka, kung ano, dahil ko pa man anong mga nilalang daang na-identify na magtugot? Dahil ko man nahihiling ta. Gusto ko man nga ni ko ta ma-interview. Dahil ko man nahihiling. Dahil na-identify. Salbatan ng pangangalasan man talagang mga pangyari dyan. Ano? Sa turno ni Mayor Jurem Arcangel, liwat binalo na konkreto ng tinampo. Altomista, nagkapurutol sa tinampo. Salbatan na. Bilog na tinampo na. So, ang solusyon ka, Jimmy, kay kung didi. Ano? Si kung didi, ay madaliun man sana yan. Bago garo. man konkreto, sa santigwaro ni kung didi. Mailing pa naman kung anong kausa, asin kung si sa nakakaulang, tanganing kauronon, inegosyar para mapadagos ang trabaho. Ayo, pwede. Baga ito magsantiguar? Pwedeng nasantiguaron tapos na bugta kang kipulutan na dahi kiasin. Tapos manok na puti. Di ba? Pero walang parte. Speaking, siguro dapat iyan, I don't know kung ginibo na ini. I-refer na siguro sa mga geologist, buda sa soil, magkaigwag soil sampling. Amo na? Anong ang resulta? Sabi ni Mayor Boy Arcangel, ning may mga Hubilyar igwadanin mga saradit na sinkhole. Baka di magkaigawa na long-term plan dyan. Magkaigawa ng long-term plan. Gumibo na kigari elevated na tinampo o nga iyon na nga nene. Iyon na ang plano. Kung bako maghanap na ki ibang gari diversion. Wala man diversion ta BBP. Puros bakilid din Wala man diversion na maagyan. Puros bakilid. Talaga? Dahil man mamuya sa mga itong sa mga nagadana na duman sinapagyon. Wala man kisalog duman sa walang parte. Sana sa tuong parte, sementeryo. Deki bang agihan talaga na diversion ngayon? Wala maagihan. Diyan talaga. Ang remedyo ta BBP. Iyo. Yan. First time in sa history kanal bay. Na deng salog may tulay. Dahing salog may tulay ang tinampo. Flyover ang fight. Flyover ang fight. So, kung bako Jimmy, kikalot ang kanarumon, minaday bang duman sa may Lucena, igo dumang kipermi man araw kang perming batak ang tinampo ta nagbubagsak sudaga.
Sa may Lucena, ang ginibok, kinutkot kaya arum nun. So pinaka-irarom, iyo ang inagyang kitinambo. Dahil mo manaram kung sa'yo ng kasagadan ka ni, kulpi na nga ning gapong darakulaw na wara. Iyan sana. Nawara. Okay, pangyari sa Maabak. Sa Sabi ni bagay, Rick pag- Mendoza, session mo kay Mayor na oferan kinantig kiputi na kamote. Puting kamote, puting manok, na daing pulutan. Ay pulutan na daing asin. So dyan, yan sa bagtang. Darawon sa bagtang. Okay, sige. Yan, tabi, Bibi. Medyo kakaiba. Kung pasiring ka sa opilyar, mangalas ka, ayun na siya naningihan, dahil pig ko konkreto. Taday man pigtatalaban ka kung na konkreto. Pero makangalas di kita, pag pabayaan mo sa daing semento, sudaga sa nanangga, dahil man nagbabagsak. Iyo. Pwedeng may nagkakapo talaga kaning... Kaya dapat, may intervention dapat yan kan matibay sa Santiguar. Kahuro noon. Sigong Didi, Abo kay semento? Pero si Kong Didi. Na. Okay. Yan tabi, Pipi. Mga dagdag na informasyon, kababalaghan, Jimmy na salita di si JB News. Salamat po kasi ng pagkasabay. Alas 9 na Lowens. Dumang ka na lang tabi kay Pio sa Tingugan Manuaan. Salamat po. Mga tugang, mabalik ako dyan alas 3 sa programang Pinky On sa DCGB. Taon alas 10 nasa Sunshine kita. Sa may inauguration dumanggan sa indang Sunshine Skills Development Center. Buda may nag-text di Jing. Kung madumanda ako sa basag, gusto na akong mailing. Yun ang pagkasabi ko, Jing. Dapat ako magpara-announce ka iyan. Di ba? Ito today our main crew will now apply rumble strips sa accident-prone area and also install the warning signs next week in coordination with Punong Barangay. Uy, salamaton! Jimmy, ano na so simbag Jimmy, Jimmy, ano na simbag ni Ma'am Lucy kang report mo? Jimmy, yung ka Jim? Ano na simbag ni Ma'am Lucy, sa report mo kasubag ko, sinabi na Yan sabi ta. Today ngaya our main crew will now apply rumble strip sa accident-prone area and also install the warning sign next week in coordination with the barangay captain. Yes, okay? Sa may party kang... baliw ba ito? Baliw ito report ni Jimmy kanina. Thank you. Ma'am Lucy ng DPWH alas 9 na. Salamat po. Depong personalan, Henry po naghapot lang. Goodbye. Mabuhay. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buo.